Kai bonvenon alla episodo quardec. Yes, ni atingis episodon quardec. Mi tre fieras pri tio. Hodio ni havos interesan gaston, sed antau ol doni la parolon alli, yes, temas pri viro, mi forgesis diri aferon pri monato. Vi raitas legi monaton, vi ne vi raitas, fakte vi povas legi monaton, per en papera formo, sed anca o bitforme, exemple per podofo, tut colora, plen colora, cae anca o nigra blanca per bit libre legilo. Do, jencio, cae mi donas la parolon alla gasto de hodiaŭ. Restu kun mi, restu kun ni revidos nin poste. Cis baldaŭ. Saluton, mi estas Lode van der Velde, kaj mi loĝas en Belgio, pli precize en la norda parto de Belgio, en Flandrio, kie oni parolas la nederlandan lingvon. Ĉiumatene mi vekiĝas ĉirkaŭ la sepa horo sen vekhorloĝo, kaj tiam mi trinkas mian matenan kafon. Kaj mi laboras ĉe mia komputilo, jen ĝi. Kutime mi daŭrigas mian novan romanon post mia unua aspiroj, kaj mi ankaŭ laboras por Eldonejo Libera, por kiu mi preparas libron, kaj mi ankaŭ laboras por Flandra Esperanto-Ligo kiel volontulo, kaj ankaŭ tie mi preparas librojn por eldono. Mi fakte laboras en lernejo. Ĝi estas mezlernejo, do por lernantoj de 12 ĝis ĉirkaŭ 19-20 jaroj. Ĝi estas artlernejo, en kiu oni instruas teatron, muzikon, dancon, aŭdvidajn artojn kaj ankaŭ belartojn. Do estas sufiĉe vasta gamo, kiun ni ofertas. Kaj tie mi iras 2 tagojn semajne por labori, ĉar tamen pro la distancinstruado, la instruistoj tamen bezonas iom da subteno, helpo kun la teknikaj problemoj, kaj do tion mi faras tie. Kaj baldaŭ mi ankaŭ devos prepari alternativajn horarojn por la lernantoj, ĉar revenos la sesaj kaj sepaj klasoj, kaj do ili devos lerni en malgrandaj grupoj, do ni dividos la klasojn en du. Kaj venas ĉirkaŭ 10 lernantoj en unu klasĉambro anstataŭ la kutimaj 20, do por eviti kontaĝon. Kaj do necesas tuta aparta aliro kaj horaro por realigi tion. Kaj krome, kion ni faras, mi ĉefe okupiĝas pri mia filino, kiu estas 4-jara, preskaŭ 5-jara, kaj do devas havi ion por fari. No, estas interese, ke en la strato multaj homoj metis ursojn ĉe la fenestroj, kaj do ankaŭ ni mem tion faris. Mi povas montri tion. Momenton mi malsaltas kaj poste resaltas la fotilon. Jen ni estas ĉe nia fasado, kaj ĉi tie estas vinilapo, kiun ni metis ĉe la fenestro, porque infanoj povu vidi ĝin. Kaj ankaŭ trans la strato homoj metis brunan urson. Vi povas vidi ĝin tie. La bruna urso, ĉar ja vendejoj estas fermitaj, nur la esencaj supermarktoj estas malfermitaj, sed oni preferas, ke vi venu sen infanoj. Ankaŭ kinejoj, ludejoj, parkoj estas fermitaj, do ne estas multaj aliaj aĵoj por fari. Feliĉe ni havas ĝardenon, sed imagu la homojn, kiuj havas nur apartamentejon en kvina etaĝo, sen ĝardeno, tio estas malpli facile. Do jen. Kaj ĉi Jen. tie estas mia filineto Jana. Diros Jen. saluton. Hello. I Kaj... make my kind of tickling noise. Ja, do Jana faras pentraĵon. Kaj Jana, ĉu vi ne povas paroli en Esperanto? Yes. Ah, ŝi preferas paroli en la nederlanda lingvo, sed ŝi tute bone komprenas Esperanton. Ĉu ne? Yes. Do, kio estas via nomo? Yellow. Kaj kiom da jaroj vi havas? 4 jaroj, ĉu ne? Yeah. Jes.
Kaj ĉu vi estas kontenta ke ne estas lernejo nun? Ja. Ja, vi preferas resti hejme. Ja. Ah, kaj kion vi faras nun? Tutorejon, Marko. Do jele faras nun. Ja, ŝi pentras, fakte ŝi pentras. Kaj ŝi ŝatas pentri. Ja. Jes, dankon jele. Kaj kion alian vi faras? Ik heb ook een plakker. Dat je met die kleurmarken? Ja, ik ga het even laten zien. Ah, jen, de kleurmarken. Bonne, dank je. En ja, je hebt gezien dat ik gekleed heb op mijn stickers, maar dat is niet erg. We gaan het nog afvegen. Maar kijk. Kijk zo via vinger of je met die verband. Ah. Maar het is niet erg, want het is maar een beetje. Ah ja, ne gravas, effectieve. De bonne, diro tjies. Dag. Tjies. Saluton, mi nun estas ĉe mia laborejo, kaj mi aŭdis ke ekde la venonta semajno mi denove plentempe laboros. Kiel vi povas vidi, mi laboras en kastelo, kiu estas tre bela, mi esperas. Jen. Tio estas mia laborloko. Mi nun iras al mia biciklo por veturi al la lernejo de Jelle por irpreni ŝin kaj do ni kun iras hejmen kaj daŭrigas nian tagon tie. Ĝis revido. Resaluton, mi estas ĉi tie kun Jelle ĉe ŝia lernejo kaj ni havas bonŝancon, ĉar ŝia lernejo estas meze de parko, kio por Antverpeno estas iom escepta, ĉar almenaŭ laŭ belgaj normoj Antverpeno estas granda urbo kaj jen do sia lernejo. Nun tempe ili organizas vartadon por la infanoj, kies gepatroj laboras, tamen malgraŭ la krizo. Do jen, Jelle, ĉu vi volas diri ankaŭ ion al la homoj? Aŭ mansvingi? Eĉ ne mansvingi. Do, ĝis! Saluton denove al ĉiuj. Finfine ni povas paroli iomete kun nia gasto hodiaŭa, Lode, dankon por esti ĉi tie, Lode, kun ni. Saluton, Frederiko. Dankon por inviti min. Kaj estis vere plezuro, kaj mi volas demandi vin pri via iniciato Eldonejo Libera, ĉar ŝajnas al mi che via iniziato è sufficie nova kai fresha in esperantujo. Ciu vi povas racconti ion prigi? Do, mi comencis tiel che mi en la nederlanda lingvo volis eldoni libron, sed calcai eldoneoi rifusis, char la linguaggio esis iom tro flandre, cae ne sufficie nederlandece, inter alie. Do, mi mem eldonis cin, no, la linguaggio esis correcta, sed tamen ne la nederlandai normoi. Oh, mio Dio. Ne diro tio, ne diro tio. Mi hontas esti adoptata nederlandano per tio. Ne sorgu, ne sorgu. Exemple, Herman Brusselmans, li verkas tre nederlandece, che tio ne esas mia linguaggio, tio esas mia sento. Sed do, praktike, per tio mi havis sperton eldoni libron, propra iniziate, kai tutte cion mem prisorgis. Gaido poste la pascio ad Esperantujo esis malgranda, miam havis calcain libretoin, gaido tiuin mi eldonis poste, ca tiel fondicis Eldoneo Libera. Mi comprenas, ciu estas, ni diro, ruggia fadeno en la electo de la libroi ciuin vi publicigas per l'Eldoneo? Mi comencis per la proprae, char tiuin manuscriptoin mi havis, ca poste hazarde Julian Modest contactis min, iam conata nomo, cae do mi acceptis compreneble, set al ci autoroi mi diris, mi ne volas concrenci contra landai asocioi, viam eldonis en Hungario, en Croatio, au, Slovakio, pardon, Slovakio, mi ne volas concrenci, se vi volas electi alian eldoneon, esas bone. Set li diris, ne, mi resas cum vi, do ni cun laboras, cae iam quin libroin eldonis cune, kai poste aliai homoi auscribis min, kai simile mi diris al ili, se vi volas, yes, mi acceptas, se vi volas iri al landa asocio, anca bone, kai do pli kai pli amplexitis la oferto.
Bone, lasta cu ni diro curiosaggio o io si mi si vola spretio. Ciu vi povas racconti 1 minuton al ni pri via unica ludo in Esperanto la granda vojaĝo. Ĉar tio estas sufiĉe nova ankaŭ afero kaj mi si volas spretio. Bene, jam de longe mi havis ideon fari un societan ludon, sed jam ekzistas monopolo kaj mi pensis, mi volas iom fari pri via vojaĝado, io tipe Esperanto. Preskaŭ ĉiu Esperantisto vojaĝas, almenaŭ se li ne estas tro izolita. Kaj pripensis, kaj subite la puzzlepecoj kunvenis, kaj mi ekhavis la ideon fari Europan mapon, uzi trajnvojaĝan planon. Kaj mi inventis eventokartojn, kaj tio estas la centra parto de la ludo. Do ĉiu ludvico, vi prenas eventokarton kaj io okazas. Vi maltrafas trajnon, perdas monon, estas invitita al geedziĝfesto kaj ankaŭ amuzaj aferoj, mini ludoj ene de la pli granda ludo. Kaj do tio bone funkcias. Mi unue provludis kun Yves Nevelstein kaj kun kelkaj amikoj. Kaj do, finfine mi pensis, ke estis preta kaj sufiĉe testita, ankaŭ en ref mi testis, kaj per la komentoj mi elfaris la definitivan version. Ah, bonege. Do, kiom longis la ni diro testo fazo? Mi pensas du renkontiĝoj kaj hejme ludis kelkfoje, kaj do iom poste mi eldonis la ludon. Bone, interesse. Do, carai auscultantoi, sekvu la exemplon, produktu aliajn ludojn por ludi kune en Esperantujo kaj eble ankaŭ bitforme, ĉu vi povas enigi tiun ludon en iu servilon por ludi kune ankaŭ, ĉar tio povas esti la afero, povas okazi kaj nu. Mi pensas che non mi pova ni povas saluti unu l'alian kaj danki de nove lode kaj do ni salutu kiel ciam en ĉi tiu video serio duo namasteon al vi ĉiuj Bene, bene. kaj ĝis la venonta Gisla. ĝis la Dankon. Dankon.